Olá, maluk telespetadores GMN TV ne'ebé namkari iha Timor laran tomak no mós iha rai-li'ur. Hamutuk fali ho ha'u, Nívia Seran, iha programa Conversando sobre Saúde. Di'ak maluk sira, iha edisaun loron ohin nian, ita sei dada lia ho tópiku ida importante tebes, malnutrisaun. Malnutrisaun sai hanesan problema boot iha ita-nia rain, labarik barak ho malnutrisaun, ne'ebé ita presiza atu eduka komunidade atu hatene kona-ba nutrisaun. Di'ak belun sira, iha estúdiu, ita iha ona ita-nia bainaka, Doutora Lola Hornai, ne'ebé mak agora daudaun haknaar an iha Sentru Saúde Becora, ne'ebé mak tau matan diretamente ba labarik ne'ebé mak ho problema nutrisaun, husi 0 to'o 5 anos, no mós ba inan isin-rua sira, no mós ba adultu sira. Doutora Lola Hornai, hanesan médiku jerál, ne'ebé mak agora daudaun hala'o mós nia estudu iha Universidade Indonézia ba iha área nutrisaun klínika. Di'ak, olá, Doutora Lola. Olá, boa tarde, doutora. Ita di'ak ka lae? Di'ak, doutora, obrigada. Doutora di'ak ka lae? Di'ak, obrigada. Di'ak, doutora, iha ita-nia edisaun ohin loron, ita sei dada lia ba tópiku ne'ebé maka importante tebes, ita sente, atu ita presiza eduka ita-nia komunidade relasiona ho nutrisaun. Oke. Ema barak kuriozu, ema barak hakarak hatene, hakarak doutora bele klarifika saida mak malnutrisaun. Ita ko'alia kona-ba malnutrisaun, ida-ne'e agora ema barak, ema lubuk boot ko'alia kona-ba ida-ne'e. La'ós de'it iha Timor, maibé iha nasaun barak mak ko'alia kona-ba ida-ne'e, no iha ita-nia nasaun viziñu sira-ne'e mós preokupa tebes. Sira haree ita-nia númeru malnutrisaun ne'ebé mak aas tebes. Sin. Malnutrisaun krónika ne'ebé mak aas tebes, jadi ida-ne'e sira mós ko'alia barak, ita-nia ne'e mós ko'alia barak kona-ba ida-ne'e. Jadi ne'e hamutuk ho doutora, ha'u atu esplika uitoan buat ne'ebé mak ha'u aprende kona-ba nutrisaun ninian. Agora kona-ba malnutrisaun, malnutrisaun ne'e ita fahe ba rua. Sebenarnya nia ne'e ida de'it, malnutrisaun, ida malnutrisaun por excesso, ne'e mak orsida nia halai ba sai obesidade, ida-ne'e mós naran malnutrisaun, ida tan malnutrisaun por defeito, ida-ne'e nia língua Tetun karik dehan nutrisaun menus. Agora, iha nutrisaun menus ne'e sei fahe tan ba iha nutrisaun menus tanba defisiénsia mikronutriente, ho tan nutrisaun menus tanba ida malnutrisaun aguda grave. Ida malnutrisaun aguda ne'e mak orsida haree iha bubu no krekas. Ida malnutrisaun, ida ne'e hamutuk malnutrisaun aguda grave, ida tan malnutrisaun krónika. Ne'e mak ita agora daudaun ema barak ko'alia barak kona-ba rais badak ou língua malaia nian karik dehan stunting. Ida-ne'e. Sin. Oke, di'ak doutora. Mais ou menus, problema boot ida-ne'e, kauza mai husi ida-ne'ebé? Kauza husi malnutrisaun ne'e sebenarnya ne'e multifatoriál. Nia ne'e nia kauza barak loos maka provoka hamosu malnutrisaun ne'e. Nia ne'e sebenarnya siklus. Ita dehan katak malnutrisaun ne'e bele mós mosu dezde bebé ne'e sei iha inan nia knotak, no mós malnutrisaun ne'e bele mosu wainhira bebé ne'e moris ona. Jadi, inan isin-rua, inan isin nia salah satu kauza ida inan isin-rua kuandu ho kondisaun malnutrisaun dezde inan ne'e sei isin-rua, otomatis nutrisaun iha inan ne'e kan menus ona. Entaun, wainhira nia isin-rua, nutrisaun ne'ebé atu suplai ba nia baby ne'e otomatis menus. Jadi, pasti nia sei hahoris labarik ne'ebé ho kondisaun malnutrisaun. Ida tan, wainhira. Salah satu fatór ida tan, mas labarik ida, wainhira moris ona mai, nia ho susubeen inan ne'ebé mak la eskluzivu selama 6 bulan, ida-ne'e mós estudu barak ona hatudu katak iha relasaun. La ASI eskluzivu selama 6 bulan, ida-ne'e mós bele halo labarik ne'e monu ba kondisaun malnutrisaun. Ida tan, labarik sira ne'ebé mak karik wainhira sira komesa han ona, 6 bulan berarti komesa han ona. Mas wainhira inan sira la prepara ai-han adekuadu. Misalkan ai-han ne'e la kompostu husi ai-han grupu tolu. Maksudnya menus. Iha maibé menus. La kompostu husi ai-han grupu tolu hanesan ai-han fó forsa, ai-han haburas, ai-han protesaun. Ida-ne'e wainhira la kompletu iha bikan leten, liuliu ai-han protesaun, ida-ne'e mós bele halo labarik ne'e monu ba kondisaun malnutrisaun. Ida tan, fatór ida tan, salah satu ida tan maka infesaun repetisaun. Wainhira labarik ida, kuandu nia ho infesaun repetisaun hela de'it, la iha sanitasaun ne'ebé mak di'ak, la iha bee moos, nia iha kontaminasaun, wainhira labarik nia iha diarreia ou kualkér infesaun repetisaun, nutrisaun ne'ebé maka iha labarik nia isin atu suporta ba kresimentu labarik ne'e tertahan tiha. Nutrisaun ne'e uza hodi korrije fali infesaun. Entaun, otomatis labarik ne'e sei monu ba kondisaun malnutrisaun. Oke, di'ak, doutora. Antes ohin doutora mensiona katak hahán haburas, hahán haforsa, no hahán protesaun. Karik doutora bele esplika kle'an tanba dala ruma komunidade sente difikulta atu komprende parte sira hanesan ne'e. Oke. Ai-han grupu tolu ne'ebé importante tenke kompletu iha bikan laran. Ida mak ai-han haforsa. Ai-han haforsa ne'e, ne'e mak hanesan biasa ai-han karboidratu. Karboidratu. Nia bele mós karboidratu simples no kompleks. Labarik sira bele konsumu hotu, la buat ida. Se foos la iha bele troka ba batar. Se batar la iha bele troka ba talas, talas la iha bele troka ba fehuk, bele troka ba lakeru. Sira-ne'e tipu grupu ida husi ai-han fó forsa. Forsa nian. Agora, ida tan ai-han haburas nian mak hanesan ikan, mantolun, naan. Ida-ne'e esensiál. Bele mós koto, fore-keli, fore-rai, mas sira-ne'e proteína husi orijen vejetál. Sebenarnya ita atu ba labarik malnutrisaun, di'ak liu proteína husi orijen animál. Ikan ou mantolun ou naan. Tanba ida-ne'e nia mengandung asam amino esensiál lengkap. Substánsia ne'ebé maka suporta ba hormona ba kresimentu nian, hormon pertumbuhan, hormon IGF-1 nian ne'e só asam amino esensiál lengkap ne'e maka bele suporta ida-ne'e másimu. Jadi importante tebes ikan, Sin, ikan, mantolun, naan, naan. Sira-ne'e importante. Depois ida tan mak ai-han protesaun. Ai-han protesaun ne'e mak hanesan ita bele hetan mikronutriente, ita bele hetan husi modo tahan ou ai-fuan fresku sira-ne'e. Jadi sira-ne'e tenke kompletu iha bikan ida nia laran no la haluha bee. Bee. Ida-ne'e importante loos. Ida-ne'e bele suporta labarik nia kresimentu. Oke. Mais ou menus, hanesan ohin doutora esplika ona katak husi bebé foin moris mai, to'o iha fulan 6, sira presiza susu inan ne'e, ASI ne'ebé mak eskluzivu. Entaun, depois de fulan 6 ba oin, sira inan-aman bele introdús ona hahán ba bebé, komplementár ba bebé. Komplementár ba bebé. Sin, ida-ne'e importante tanba dala barak, doutora, inan-aman balun ladún iha koñesimentu relasiona ho introdús hahán ba bebé, introdús hahán ba bebé. Sira balun kontinua ho susu de'it. Sin, balun sente katak sasoro ne'ebé mak mutin, bee ho foos, bele kompleta ona bebé ida-nia nutrisaun. Maibé ohin hanesan ohin doutora dehan ona katak nutrisaun ne'ebé mak kompletu tenke iha substánsia oin tolu ne'ebé mak hanesan ohin doutora mensiona, iha bikan ida nia laran, tantu ba bebé no ema boot ou oinsá, doutora? Sin, ai-han grupu tolu ne'e, ba bebé, ba mós ba labarik sira, labarik sira komesa han ona, no ba ita-boot sira no liuliu inan isin-rua sira. Tanba hanesan ohin ha'u esplika antes ona katak malnutrisaun ne'e bele hahú dezde labarik inan, feto ida adolesente atu sai inan, wainhira inan ne'e isin-rua, no wainhira labarik ne'e moris mai labarik ne'e boot fila fali sai adolesente. Jadi ai-han grupu tolu ne'e, ai-han saudavel grupu tolu ne'e, tenke iha nia bikan laran. Ne'e importante loos, sin. Doutora, deskulpa, ha'u aumenta tan, ohin ita ko'alia sobre, bele, por favór. Oke, ita ko'alia tan sobre susubeen inan eskluzivu ne'e. Iya, iya. Agora daudaun, ha'u servisu fulan haat ona, iha parte nutrisaun ninian, inan sira barak loos ona maka sira-nia oan sira foin 2 bulan ke atas sira la pasta ona ASI. Oke. Sira la fó ona ASI eskluzivu ona, sira inserta fórmula. Iha razaun barak. Sin. Barak mak tanba dehan inan, susubeen inan ne'e maran ona, jadi sira inserta fórmula, balu tanba dehan ba eskola, ba servisu, entaun susubeen inan komesa maran ona, maibé ha'u hakarak fó-hatene ba komunidade sira katak se inan barak, sira hakarak fó susu duni, maibé sira susubeen komesa maran ona. Sebenarnya iha trik para ita atu bele prevene susubeen labele maran sedu. Sin, karik komunidade presiza tips para bele mantein nafatin. Sin, sira presiza mós hatene tanba sira susubeen ne'e maran sedu. Sin. Wainhira labarik ida wainhira kuandu susu, nia dada nia inan nia susu, ida-ne'e ita-nia isin ne'e matenek loos. Nia manda mensajen ba ita-nia kakutak ne'e atu prodús susubeen ne'e barak. Barak nafatin. Barak para inan, bebé ne'e bele dada. Mas wainhira inan sira kuandu bá ona eskola, sira bá ona servisu bá sedu tiha. Entaun wainhira sira, bebé ne'e menus ona dada susu inan ninian ne'e. Sira komesa ona hemu fórmula, entaun mensajen ba ita-nia kakutak dehan, oh, iha kraik ne'e la presiza ona, jadi la presiza prodús ona. Entaun otomatis nia menus ona, menus ona. Jadi akhirnya susubeen ne'e maran sedu. Oh. Padahal sebenarnya susubeen inan ne'e, nia ne'e importante loos. Susubeen inan ne'e aleinde nia iha nutrisaun kompletu iha ne'ebá, nia iha mós substánsia ida ne'ebé maka, assim, ema bolu katak antibody, nia ne'e bele reforsa imunidade, no ida-ne'e sei la hetan iha fórmula. Ida-ne'e só hetan de'it iha susubeen inan. Jadi importante loos atu fó susubeen inan ne'e eskluzivu durante fulan ida atu nune'e labarik sira-nia imunidade di'ak, tanba agora moras hada'et la'o maka'as loos, labarik sira-nia imunidade bele forsa atu bele hasoru moras sira-ne'e. Sin, karik ita bele sujere ba iha komunidade tanba duké ita bá antri susubeen karun-karun iha loja, prefere fó susu inan, ida maka nia moos tiha ona, ida grátis, ne'e ka lae? Loos ka lae, doutora? Ida gratuitu, hein diretamente fó ba bebé sira bele susu. Mas keta haluha mós, inan sira ne'ebé mak fó susu hela, inan sira tenke han ai-han grupu tolu ne'ebé mak ha'u mensiona. Atu nune'e susubeen ne'ebé mak sai ba ne'e ho nutrisaun ne'ebé mak kompletu. Entaun labarik ne'e ne'e bele serap. Nutrisaun ne'ebé mak susubeen inan, wainhira bebé ne'e susu, nia tama ba iha laran, nia ne'e terserap hampir 100% terserap atu isin. Beda ho fórmula. Kalau fórmula, maske nia klaim han barak klaim nia ho nutrisi barbarak, barbarak. Orsida ne'e ne'e 50 sampai 70% mak terserap. Barak mak soe. Sai fali de'it. Sai fali. Bahkan ida-ne'e bele sai penumpukan lemak fali. Aban-bainrua labarik ne'e bele dezenvolve ba obezidade. Wainhira la fó ho la kontrolu ho di'ak. Kontrolu, oke. Sin. Entaun, konkluzaun husi doutora nian katak susubeen inan nian absorve kuaze 100%. Sin. Labarik simu hotu kedan totál no prosesu ho di'ak. Kompara susubeen husi loja, fórmula, dala ruma sira uza porsentu balun de'it, no porsentu balun sira hasa'e. Depois wainhira kuandu kahur la loos, ho takaran bee ne'ebé mak la hanesan, bele halo labarik diarreia fali, entaun nutrisaun ne'ebé mak iha nia atu suporta kresimentu, sai hotu tanba nia diarreia. Oh. Sin. Oke, interesante, doutora. Oke. Iha, mais ou menus oinsá ita identifika bebé ne'ebé, ou labarik ne'ebé mak ho malnutrisaun? Oke. Oinsá ita identifika labarik ne'ebé mak ho kondisaun malnutrisaun, biasanya mai ita iha, ita tenke haree nia signus no nia sintomas. Nia sintomas sira-ne'e, mai ita haree labarik ne'e ne'e, labarik ho kondisaun malnutrisaun, labarik ne'e la aas tuir nia idade. Nia todan mós menus loos. Depois, nia ita haree ba hanesan la ánimu loos. Depois labarik ne'ebé mak hanesan nia tarde loos atu la'o, tarde loos atu ko'alia. Depois labarik sira sempre moras hela de'it. Tanba sira-nia imunidade ne'e menus, entaun sira ne'e sempre fila fali. Mai sentru saúde ne'e kadang fulan ida ita hetan sira sentru saúde ne'e bele liu dala tolu. Tanba sira nutrisaun bolak-balik hela de'it. Iya, sira-nia isin la forsa atu hasoru moras. Jadi sira ne'e mak moras fila-fila hela de'it. Agora depois labarik sira-ne'e kadang ita haree nia ain bubu, ou bele mós nia isin-lolon ne'e bubu hotu. Depois sira-nia liman lotuk, ain lotuk ne'e krekas oan maran. Depois sira-nia fuuk ne'e kayak fuuk mihis, mean, hanesan muda rapu loos. Sira-ne'e agak beda ho labarik sira-ne'e. Labarik sira ida nutrisaun di'ak. Nutrisaun di'ak. Depois, oinsá ita atu hatene sira, sira biasanya ita halo ezame fíziku liuhusi ezaminasaun antropométriku. Ita sei tetu nia todan, sukat nia altura, sukat nia sirkunferénsia liman kabun. Biasanya iha ne'ebé indikadores haat ne'ebé mak ita uza todan ba idade, altura ba idade, todan ba altura, no sirkunferénsia liman kabun. Wainhira ezaminasaun sira-ne'e ita halo mak kuandu menus husi valores normál, ne'e define katak labarik ne'e monu ba kondisaun malnutrisaun. Oke. Jadi, sira-nia fuuk ne'e gampang ida monu, eh? Sin, iya, hanesan maksudnya rambut rapu loos ne'e ne'e. Oke. Kayak misalkan se ema fokit mak monu, mesti la sente moras ida. Ah, oke. La iha nutrisaun. Sin. Nutrisaun ne'ebé mak atu toba fuuk menus. Loos, nutrisaun ne'ebé mak atu, ya, atu halai ba to'o nia isin-lolon tomak hotu ne'e ne'e menus. Oke. Mais ou menus, ita haree ba, ita ko'alia dadus uitoan, doutora, tanba ema dehan kazu barak, mais ou menus, karik ita bele mensiona took mais ou menus labarik hira mak iha ho problema ida-ne'e. Ita-nian fali daudauk ne'e ne'e. Agora daudauk ita hotu bazeia hela ba dadus Timor-Leste Food and Nutrition Survey ida iha ikusliu tahun, ne'e sira halo kada tinan lima, maibé ida ikusliu tahun 2020. Iha ne'e ita hetan malnutrisaun krónika. Ou ita dehan stunting, orais badak ne'e ne'e, nia totál 47,1%. Ne'e hatudu katak metade husi labarik Timor 0 ba to'o 5 anos ne'e ho kondisaun malnutrisaun. Ida-ne'e perigozu loos ba futuru. Sin. Ba agora no ba futuru. Kurtu prazu no longu prazu ninian. Sin, doutora. Ne'e problema kuaze metade, Ya, 47,1%. 47,1%. Sin, 47,1%. Labarik iha Timor, ya, labarik iha Timor ho kondisaun malnutrisaun krónika. Oke. Mais ou menus, doutora, ho númeru ida-ne'e nia komplikasaun ba futuru ne'e oinsá karik, doutora? Oke, komplikasaun iha kurtu prazu, iha longu prazu. Oke. Iha konsekuénsia jangka pendek ne'e, ou kurtu prazu ninian ne'e, labarik sira ne'ebé ho kondisaun malnutrisaun wainhira ita la atende lalais sira. Primeiru ida, afeta ba sira-nia hormon pertumbuhan, ou hormona ba kresimentu ninian, hormon IGF-1 ne'e. Wainhira sira-ne'e ho kondisaun malnutrisaun, iha prosesu kímika lubuk ida iha laran ne'ebá, ida-ne'e sei hatún labarik nia hormon pertumbuhan. Entaun, labarik ne'e ne'e, nia la aas tuir nia idade, nia todan mós la aas tuir nia idade. Depois, nia tarde uitoan atu aprende la'o, atu aprende ko'alia, ida-ne'e, ya. Depois ida tan, wainhira ita la atende lalais ne'e hatún sira-nia hormon, sira-nia imunidade. Entaun, sira ne'e fasil loos moras. Besik kualkér moras hada'et sira-ne'e bele fasil loos kona sira. Depois wainhira ita la atende lalais sira, sira-ne'e bele, wainhira iha komplikasaun ruma bele grave no bele lakon vida lalais de'it. Kompara ho labarik sira ne'ebé mak nutrisaun di'ak. Ya, ida-ne'e ba kurtu prazu ninian. Agora ba longu prazu ninian ne'e, ida, afeta ba estatura, ne'e mak biasa ema dehan nia, oh, rais badak, nia badak-badak, oan la badak la tuir idade ida-ne'e. Mas badak iha mós jenétika. Maibé jenétika ne'e nia rol, oke, dan betul ne'e ha'u aprende nia rol sekitar 20, 30% de'it. Maioria ne'e tanba, problema nutrisaun. Sin, problema nutrisaun. Depois, ida tan maka kognitivu. Ba iha ninia performa eskola no performa servisu aban-bainrua ninian. Tanba, oke, formasaun kakutak ne'e, 20% ne'e iha inan, bainhira bebé sei iha inan nia notak, 80% ne'e bebé ne'e 0 ba to'o 2 anos. Entaun, iha tempu krusiál ida ne'ebé mak formasaun kakutak ne'e, wainhira supply nutrisaun ne'e menus ba to'o ona ba, entaun sinaps otak ou bahasa awam karik dehan fiu-fiu kakutak sira be atu servisu di'ak ne'e, formasaun la kompletu, nutrisaun ba ne'ebá ne'e menus, otomatis wainhira labarik ne'e boot, wainhira nia eskola difisil nia atu komprende lisaun ne'ebé mestre hanorin ba nia, no difisil mós aban-bainrua nia servisu aban-bainrua ninian. Jadi ita dehan karik hanesan rekursus umanus aban-bainrua ninian ne'e, karik ho kondisaun malnutrisaun aban-bainrua ita bele hatene kondisaun ne'e la'o hanusá. Depois, ida tan, labarik sira ne'ebé mak ho kondisaun malnutrisaun wainhira ita la atende desde sira sei ki'ik, sira ne'e mak risku boot liu dezenvolve ba moras la hada'et. Moras diabetes, hipertensi, kolesterol, sira ne'e, tanba labarik sira malnutrisaun la di'ak, sira-nia sistema metabolisme ne'e la'o ladún di'ak. Iha rezisténsia insulina iha ne'ebá, buat sira-ne'e hotu mak aban-bainrua dezenvolve ba moras la hada'et sira-ne'e. Jadi ida-ne'e aban-bainrua sei sai beban negara. Buat ne'ebé mak harusnya ita bele prevene desde ki'ikoan, ita la atende ida-ne'e aban-bainrua ita gastus barak liu atu halo atendimentu ba kazu rezolve ba iha kazu nutrisaun. Sin, doutora. Oke. Oh, interesante. Interesante, maibé problema boot ba nasaun. Sin. Oke. Mais ou menus iha doutora nia esperiénsia atendimentu durante iha Sentru Saúde Becora, mais ou menus malnutrisaun tipu ida ne'ebé mak barak liu karik iha doutora nia fatin? Oke, ida-ne'e ha'u-nia esperiénsia. Primeiru, bainhira ha'u sei eskola, ha'u haree rezultadu husi Timor-Leste Food and Nutrition Survey dehan 47,1%. Ha'u kayak percaya tidak percaya. Tidak mungkin ha'u-nia nasaun ne'e sebanyak itu. Mas na realidade wainhira ha'u fila fali mai ha'u bá servisu sentru saúde, satu minggu ha'u bele hetan to'o 20 lebih. 20 lebih labarik ho problema malnutrisaun. Labarik ho kondisaun rais badak. Problema. Sin, ne'e problema. Oke, ida tan, ita bele dehan rais badak mungkin tanba fatór jenétika. Maibé dala barak liu depois de ha'u entrevista ho inan-aman sira, ai-han grupu tolu la adekuadu. La adekuadu, sin. Oke. Ida-ne'e. Oke. Ita ko'alia kona-ba hahán, iha parte seluk ita mós ko'alia kona-ba ekonomia. Iya, sin, loos, doutora. Mais ou menus oinsá doutora nia haree relasaun entre ba pengaruh ekonomia ne'e relasiona ho nutrisaun ba bebé nian? Oke, ita ko'alia pengaruh, kona-ba pengaruh ekonomia sobre, ita dehan karik atu, ita ko'alia loos karik dehan kapasidade de kompra. Sin. Para atu hola, atu prepara ai-han adekuadu ba labarik sira-ne'e. Iha mós wainhira ha'u halo promosaun saúde kona-ba nutrisaun iha komunidade sira, pergunta sira-ne'e barak loos mai ha'u. Doutora, ita-boot mai ne'e, ita-boot sempre ko'alia, ko'alia, tenke han ai-han grupu tolu, ai-han tenke kompostu husi ai-han ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Sedangkan doutora hatene katak ai-han sira-ne'e karun loos. Ne'ebé doutora, ami atu halo hanusá? Agora ami be ami servisu, ami osan be pas-pasan, osan bakan la to'o tan. Iya. Ne'e agora doutora mai ko'alia kona ne'e, ami atu halo hanusá? Ne'ebé dala barak ha'u dehan ida-ne'e problema boot, sebenarnya problema nutrisaun, la'ós problema pesoál saúde ninian. La'ós problema ba doutora nutrisaun ninian, maibé ida-ne'e problema multisetoriál. Ne'e tenke iha grupu barak mak servisu hamutuk atu ajuda kombate malnutrisaun ida-ne'e. Jadi agora por parte nutrisaun nian, ha'u mai esplika ba ita-boot sira, ai-han ida ne'ebé mak tenke prepara bikan laran. Karik ita-boot sira iha osan uitoan, Timor ita ko'alia, karik hanesan kadang ha'u temi kona-ba kultura, ema barak mak xoke hela de'it ha'u. Mas ita hatene katak kultura, mas dala barak sira fakar osan mak aas ba ne'ebá. Ada amá sira karik, apá sira karik, se bele karik osan ne'ebé ita tau ba kultura ne'e mak ita tau, às vezes tau taka matan. Hamenus tiha uitoan ida-ne'e, pelumenus prepara mantolun fuan ida loron ida mós sei ajuda ona labarik ne'e. Jadi osan $5 iha karik, sosa netik mantolun rak ida tau tiha uma, prepara khusus ba alin ne'e. Alin ida presiza ne'e. Oh, karik iha uma sorin keta luan uitoan karik bele hakiak manu, hakiak ba ida-ne'e prepara fó ba oan sira. Karik halo kolam haku, hakiak ikan karik, ikan heliur karun liu bele uza ida-ne'e hodi fó han ba alin sira. Depois hanesan mós modo sira-ne'e rai luan, halo kantadeiru oan sira-ne'e hodi prepara ai-han nutritivu sira-ne'e fó ba bebé, fó ba labarik sira. Ne'e saudavel liu fali duké ida balu ita hela loja ita ladún hatene, agora ita peskiza barak dehan kona-ba formalin, kona-ba buat sira-ne'e hotu, mas ida ita kuda rasik, ita hakiak rasik ne'e, ida-ne'e saudavel liu atu prepara ba labarik sira. Iya, la iha formalin. Sin, ida-ne'e. Ita sei teste kazu formalin ne'e, tanba diretamente ita hakarak nutrisaun ne'ebé maka fresku, fresku, ba iha labarik ne'ebé maka iha sira-nia idade ne'ebé maka ho kresimentu, sira presiza nutritivu ne'ebé maka bele suporta sira-nia kresimentu. Loos, doutora. Oke. Ami, karik ha'u no komunidade kuriozu, hakarak hatene, Karik doutora bele fó took tips oan ruma, tips ruma, karik mais ou menus hahán ne'ebé maka rekomendavel, ou hahán ne'ebé maka seguru, karik ha'u-nia pergunta sei la'ós ba labarik de'it, karik ho esperiénsia doutora nian, ne'ebé mak iha área nutritivu, nutrisaun klínika, karik doutora bele fó took tips, karik komunidade mós kuriozu hakarak hatene mais ou menus hahán ne'ebé mak rekomendavel atu han, tantu ba labarik, tantu ba ema boot. Ya. Inan isin-rua sira. Sin, oke. Inan isin-rua mós importante. Oke, ha'u-nia rekomendasaun ba komunidade sira, se bele karik nutrisaun ne'e hadi'a labele pas labarik ne'e ona. Dezde adolexente, feto adolexente ida, ne'e nia tenke hadi'a nia nutrisaun. Tanba feto adolexente ne'e mak aban-bainrua sei sai inan, sei kous bebé ne'e. Jadi adolexente ida, wainhira kuandu nia hadi'a didi'ak nia nutrisaun, otomatis wainhira nia siap ona, wainhira nia hola mane nia iha ona, wainhira nia kous ona, nutrisaun iha nia isin ne'e kompletu ona, para wainhira bebé ne'e krese iha nia knotak, nutrisaun cukup mós ba, bele fornese adekuadu ba bebé ne'e. Jadi, depois de bebé ne'e berkembang durante fulan sira, depois de bebé moris, inan sira, aman sira mós tenke suporta inan sira, se bele karik fó susubeen inan eskluzivu durante fulan 6. Mas keta haluha durante fó ASI eskluzivu, ai-han kompostu husi grupu tolu, ai-han fó forsa, ai-han haburas, ai-han protesaun no bee, ida-ne'e importante loos. Bee ida bee moos ita-nian, labele bee ida bebidas midar-midar demais sira-ne'e. Tanba midar demais mós ladún di'ak. Ida-ne'e, inan ne'e konsumu, depois ho deskansa, deskansa ho di'ak. Wainhira bebé ne'e moris ona mai fó ASI eskluzivu. Depois de ASI eskluzivu, bebé ne'e 6 bulan ba leten ona mak foin fó hahán. Labele barak mak 4 bulan, 5 bulan fó ona hahán. Ida-ne'e barak loos, ha'u hetan pasiente barak loos ida-ne'e. 6 bulan ba leten mak foin fó hahán. Hahán ida fó ne'e mós hanesan hahán tenke kompostu husi ai-han grupu tolu ne'e. Maibé, karik bele, wainhira labarik ne'e 6 ba to'o 2 anos, ida labele kedas falta ne'e ai-han haburas, ikan ou mantolun ou naan. Tanba hanesan ha'u esplika ona katak ida-ne'e proteína ne'ebé maka bele ajuda loos ba hormon pertumbuhan no servisu kakutak ninian. Oke. Ida-ne'e. Depois, wainhira labarik ne'e fulan 6 kompletu, wainhira nia tama adolexente nafatin. Ai-han grupu tolu ne'e tenke iha bikan laran. Tanba Timor kostumbre hanesan ne'e. Etu ho mostarda fila, modo iha ona. Etu ho kangkung fila, modo iha ona. Maibé ne'e sira kompletu. Fila fali ba kapasidade de kompra buat sira-ne'e hotu, maibé ida-ne'e ne'ebé mak tuir nutrisaun nian aprende, ida-ne'e mak adekuadu ba atu kompleta nutrisaun iha isin ninian. Oke. Balun etu tiha ona, Supermi husi tiha leten, fehuk ropas ona husi tiha leten. Mas ida-ne'e kompleta nutrisaun ka lae? Ida-ne'e, ita hatene katak ida-ne'e tipu ida husi grupu ai-han fó forsa hotu kedas. Oke, ai-han fó forsa. Entaun, ida hahán haburas no hahán protesaun. Protesaun la iha. Kuaze la iha. Ai-han fó forsa hotu to'o. Depois ida-ne'e mós bele lori moras kuandu ai-han, hahán fó forsa hotu de'it, karbohidratu hotu de'it mak barak demais, ida-ne'e mós nanti wainhira prosesu ikus iha ita-nia isin ne'e, nia bele sai lemak, depois sai masin-midar. Sai masin-midar maka'as liu, entaun ita-nia órgaun de pánkreas ne'e labele servisu ona tanba labele kobre ona tanba nia terlalu barak liu, entaun ida-ne'e masin-midar nakonu ita-nia isin hamoos fali moras ida raan-midar ne'e. Oke. Sin. Di'ak belun sira, ita sei fila fali mai iha minutu balu nia laran. Hai guys, atu hatene lala'ok no atividade husi universidade no instituisaun akadémiku sira iha Timor-Leste, mai ita bá vizita hamutuk. So guys, atu labele lakon oportunidade, keta haluha akompaña programa ida-ne'e iha loron segunda-feira, oras tuku 6 lokraik iha de'it GMN TV. Iha Mãe Gosto Campus, do the best and get the best. Di'ak maluk sira, fila fali mai ho ami iha programa Conversando sobre Saúde hamutuk ho doutora Lola Hornai. Di'ak doutora, oinsá ita bele eduka inan-aman, liuliu amá sira, atu oinsá sira bele hatene ho tempu karik iha problema ne'ebé mak relasiona ho nutrisaun ba iha sira-nia labarik ou bebé, mais ou menus saida mak sira tenke hatene no saida mak sira tenke halo? Oke, obrigada ba perguntas, doutora. Ida-ne'e importante loos ba inan-aman sira atu hatene kona-ba ida-ne'e. Dala barak kuandu sira bá sentru saúde, ami sempre ko'alia ba sira. Maibé liuhusi média ida-ne'e, semoga barak liu rona di'ak liután. Amá ho apá, atu di'ak liu inan ho amá. Biasa inan ho amá bá hamutuk ne'e kapás liu. Kapás liu. Para informasaun bá ne'e, biasa inan sira prepara ai-han, mas amá sira mak buka osan lori mai. Sin, maibé dala barak liu amá mak dada labarik bá. Mas ne'e para supaya amá haluha karik apá fó hanoin. Oh, doutora Orbita hatete dehan tenke bá hanesan ne'e. Jadi, se bele karik, labarik sira ne'ebé mak 0 ba to'o 5 anos, sira fulan-fulan iha direitu ba tetu todan no sukat altura to'o sira tinan 5, to'o sira kompleta tinan 5. Oke, amá sira presiza lori oan sira ba tetu iha sentru saúde. Postu saúde, sentru saúde ne'ebé mak besik iha sira ne'e. Oke, fulan-fulan, doutora? Ya, fulan-fulan. Keta haluha lori sira-nia liju kinur ne'e, atu nune'e ba pesoál saúde sira, sira parte nutrisaun sira bele dada gráfiku, hatudu ba amá sira alin nia kondisaun ne'e, agora nia kondisaun nutrisaun ne'e hanesan ne'e, nia monu, nia nutrisaun normál, ou nia monu, jadi ida ne'ebé mak amá sira tenke fó han. Iha informasaun iha liju kinur mós kompletu. Kompletu, ai-han sira mak tenke prepara ba labarik sira oinsá kuidadu inan ho oan, iha ne'ebá kompletu hotu. Kompletu hotu kedas. Oke, entaun difisil, sira ne'ebé mak difisil atu lee, dala ruma difisil uitoan ba sira. Maibé iha mós imajen, iha letra iha, mas iha mós gambar, kayak misal gambar ai-han sira kompletu hotu. Kayak iha dadeer-saan sira bele tau loro-matan dadeer nian, meiudia nian, kalan nian, plus ho gambar sira, jadi ba amá sira ne'ebé mak difisil uitoan atu komprende letra, bele haree husi imajen sira-ne'e. Oke, entaun informasaun ba komunidade sira atu lori bebé ou labarik ki'ikoan sira atu ba tetu iha sentru no postu saúde fulan-fulan para atu bele hatene sira-nia atu monitor sira-nia kresimentu. Iya, monitor sira-nia kresimentu. Labele hein moras mak lori ba, labele hein problema ona mak lori ba, iya. Lori ba ho tempu para doutora sira mós bele halo asaun, iya, betul. Karik iha kondisaun situasaun atu monu ba kondisaun malnutrisaun, bele alerta kedas, oh, ita-boot agora kondisaun hanesan ne'e. Jadi, tenke fó han hanesan ne'e supaya labarik ne'e labele tama iha kondisaun ida-ne'e. Tanba nia impaktu. Iha ne'ebá iha konseling espesífiku ba inan sira ne'ebé mak karik nia oan sira atu monu tama ba kondisaun malnutrisaun. Kondisaun malnutrisaun. Di'ak, doutora, mais ou menus ho kondisaun ne'ebé maka dala ruma iha foho, difisil asesu ba iha fasilidade saúde, dala barak tebes iha parte balun ne'ebé mak presiza atu asesu ba fasilidade saúde, sira presiza la'o kleur atu ba asesu iha fasilidade saúde. Mais ou menus tips ba sira ou informasaun ba sira mais ou menus atu kuidadu didi'ak sira-nia bebé ou labarik nia nutrisaun ne'e, mais ou menus ba sira ne'e agak diferente uitoan, karik doutora bele fó took. Oke, ba komunidade sira, ba amá no alin sira ne'ebé maka karik hela dook loos husi fasilidade saúde, husi sentru saúde ou postu saúde, ida esensiál ita-boot sira tenke halo, importante atu hahán hela, karik wainhira labarik ne'e han ona, ai-han iha nia bikan ne'e tenke usahakan tenke iha kompostu husi ai-han grupu tolu ne'e. No ida labele kedas atu falta ne'e maka ai-han haburas ninian. Se la ikan, entaun mantolun, se la mantolun, entaun na'an. Tanba ida-ne'e esensiál, maske nia karun, maibé ida-ne'e esensiál loos atu suporta labarik ninia kresimentu ne'e. Depois, se bele karik dezde isin-rua. Wainhira isin-rua, ai-han grupu tolu ne'e iha ona. Depois wainhira labarik ne'e moris mai, inan kontinua han ai-han grupu tolu ne'e. Depois fó susu ba bebé eskluzivu durante fulan 6. Depois de wainhira labarik han ona, kontinua nafatin fó hahán, tipu hahán grupu tolu ne'e se bele karik iha laran. Depois, karik, tanba ita mós iha SISKA, ita iha mobile clinic, maske ita dook sempre iha. Kadang iha pesoál saúde sira, iha saúde na família sira ne'ebé mak husi sira langsung hakat ba komunidade. Jadi iha momentu ne'ebá, se bele karik lori oan sira ba ne'ebá para se dook liu pelumenus fulan 6 dala rua hanesan ne'e labele ida. Tanba ita sempre iha. Siska ne'e la'ós iha Dili, mas iha foho mós iha. Siska iha mobile clinic, iha sweeping, iha Ba iha fatin ne'ebé Sin, ba iha fatin ne'ebé dook liu. Rurál, rurál. Sira bele aproveita ida-ne'ebá, lori nia oan sira, lori ba ne'ebá tetu, keta altura. Oke. Mais ou menus, doutora, oráriu han ne'ebé mak loos ba labarik sira oinsá? Ba labarik sira malnutrisaun ou labarik sira em geral? Em geral, em geral. Oke. Oráriu em geral ba labarik sira. Sin. Tuku hira, oin han oinsá, dala hira. Oke. Ne'e sebenarnya tuir grupu de idade ona. Grupu de idade iha lizu ne'e. Iha lizu ne'e, iha kompletu grupu de idade, jadi grupu de idade fulan 6, ita tenke fó han, maksudnya foin hahú han, bele hahú ho fulan, loron ida, dala ida, maibé kontinua ho susubeen inan. Supaya labarik ne'e adapta lai. Foin komesa, dala ida loron. Dala ida. Mas la'ós dehan dala ida, bele to'o loron haat loron lima ne'e bele inserta ona. Mas se bele karik fó han nian mós bele fó ho ai-han variadu ona. Maibé sebenarnya labarik sira. Oinsá ne'e, doutora? Oke, sebenarnya labarik sira, wainhira dezde inan nia knotak, inan kuandu komesa ona han ai-han tipu oioin, labarik ne'e komesa toman ona han ba. Labarik ne'e koko teste dezde labarik ne'e sei inan nia knotak. Jadi inan sira labele, se bele karik lalika lulik hahán oioin. Apalagi lulik ai-han protesaun. Ikan mantolun na'an, tanba pasiente barak hanesan ne'e. Iya. Iha lulik fali ikan mantolun na'an, padahal ida-ne'e mak suporta labarik nia kresimentu. Agora, koko dezde inan nia knotak, ne'e iha kedas sustánsia ne'ebé atu bele lindungi baby ne'e iha ne'ebá. Karik nia inan ne'e alerji, baby bele hela atu bele, baby sei bele hela koopera. Oke. Jadi orsida wainhira labarik ne'e moris mai, wainhira ita komesa ona inserta han ba labarik ne'e, labarik ne'e bele ona tanba rasa ida dezde nia janin ne'e iha ona, entaun nia bele toman kualkér tipu ai-han sira-ne'e. Oke. Jadi, só ke fó han mak labele kayak, foin mak fó han, labele langsung tipu ai-han barak mix hotu. Fó han ida-ida lai. Fó han grupu ida-ida lai, depois sambil teste labarik ne'e nia gostu, depois ao mesmo tempo teste mós nia alerjia. Alerjia ba ai-han sira-ne'e. Jadi, foin hahú han, pertama husi satu kali, akompaña susubeen inan. Satu kali, depois sa'e ba dua kali, depois sa'e ba normalmente tiga kali. Sin, loron ida. Depois nia sa'e ba fulan 8 ba fulan 9, ita bele mós fó ona ai-han, biasa ita dehan karik ai-han merenda, semacam merenda. Sira-ne'e bele fó merenda, merenda kapás ba labarik, sira-ne'e bele fó abokat, ida-ne'e lemak sehat loos. Abokat. Bele ita fó, depois bele halo puding, halo uza mantolun, tapi lalika tau mas mulher oin barak demais. Pokoknya halo ho nia rasa kapás para labarik ne'e bele teste, maibé ai-han ne'e tenke ai-han nutritivu. Oke. Sin. Maibé, kuandu doutora ko'alia kona-ba abokat, ha'u hanoin fila fali. Iha wainhira ami bá distritu, iha sira balun, iha abokat hun barak loos, fuan mesak gaya-gaya de'it. Sira lori mai fa'an hotu iha Dili, fila sosa fali hahán sira packing-packing ne'e, mak lori fila fali ba labarik sira hodi ne'ebá. Dala ruma menus koñesimentu uitoan relasiona ho hahán ne'ebé nutritivu. Sin. Oke. Mais ou menus, karik durante doutora sira-nia atendimentu iha ne'ebá ne'e, estratéjia saida mak doutora sira foti halo ba relasiona ho atendimentu ba labarik sira mak? Oke. Iha nivel sentru saúde, wainhira labarik sira 0 ba to'o 5 anos, wainhira sira tama mai, sira liuhusi loket, sira biasa mai ne'e ida, iha rua. Ida ne'e ba konsulta, ida ne'e ba mai para atu rutina vasina nian. Oke. Entaun, labarik sira-ne'e antes sira fahe ba fatin vasina nian no konsulta pediatria baibain, labarik sira tenke liuhusi sala nutrisaun, screening hotu. Jadi 0 to'o 5 anos screening. Komu iha ne'ebá agora ha'u iha médiku nutrisaun ba klínika nian, entaun labarik sira ami detekta kondisaun malnutrisaun, ha'u rasik atende kedas sala nutrisaun. Ida ne'ebé mak la iha nutrisaun di'ak, maibé sira moras seluk, ida-ne'e ami dirije ba iha pediatria ninian. Oh, depois ida ne'ebé mak ba vasina rutina biasa, ba vasina rutina. Agora wainhira ami screening, depois wainhira ami hetan labarik sira kondisaun malnutrisaun, ida ne'ebé mak malnutrisaun la ho komplikasaun, ami atende iha ne'ebá. Oke. Ami atende iha ne'ebá sira tuir programa tratamentu esterna de'it, depois ami follow up sira. Biasanya, ami follow up sira ne'e kada semana. Kada semana. Kada semana ami haruka sira fila mai, wainhira sira malnutrisaun, maibé la komplikasaun. Depois kada semana to'o nia estadu nutrisaun ne'e di'ak, nia fila fali ba, hanesan rutina, hanesan nia kolega sira seluk, mai kada mês. Depois ida ne'ebé mak karik ho komplikasaun, ami rujuk mai doutora espesialista sira iha HNJB. Espesialista ba labarik sira-nian, espesialista ba labarik sira. Atu korrije nia komplikasaun, korrije nia infesaun sira-ne'e. Depois wainhira labarik ne'e livre ona husi nia infesaun sira-ne'e mak sira fó fila fali ba sentru saúde, atu sentru saúde follow up nia hanesan pasiente tratamentu esterna nian. Oke. Entaun bá fali sentru saúde, mak sentru saúde halo fali cek rutina ba. Sin, cek rutina, ao mesmo tempo fó halo edukasaun counseling espesífiku ba nia inan, oinsá prepara ai-han nutritivu ba atu suporta bebé ne'e. Sin. Di'ak doutora, karik doutora bele mensiona took, hahán ne'ebé maka bele konsumu, no iha balun labele konsumu, espesifikamente ba labarik sira, labarik em geral, labarik em geral, sin. Ya, doutora, obrigada ba perguntas. Ida-ne'e mós importante loos komunidade sira atu aprende kona-ba ida-ne'e. Ida-ne'e foin peskiza foin ikus-ikus sira maibé nia rezultadu signifikativu tebes. Labarik sira se bele karik, labarik sira ida ne'ebé mak komesa han ona 6 meses ba to'o 2 anos, ida-ne'e kan hanesan ohin esplika katak nia masa pertumbuhan otak. Ai-han ne'ebé mak labele falta mak hanesan ohin ai-han protesaun ninian, ai-han haburas ninian, ikan, mantolun, naan. Sira-ne'e esensiál loos. Agora ai-han ne'ebé mak la'ós la han maibé hamenus uitoan ou se bele karik ne'e hanesan pengenalan de'it lai. Ida-ne'e mak se bele karik hanesan moru-tahan ne'e labele terlalu barak liu. Ou kacang-kacangan sira-ne'e bele fó mais labele kuantidade barak. Tanba saida, tanba ida-ne'e ne'e, sira-ne'e mengandung substánsia ida naran fitat. Fitat ne'e ne'e, wainhira nia hamutuk ho ikan, mantolun, hamutuk ho ai-han haburas ne'e nia tama dala ida ba fitat ne'e nia sei blok asam amino esensiál lengkap ne'ebé mak ohin atu suporta ba hormona kresimentu labele servisu di'ak. Entaun, bele fó mais nia pengenalan de'it lai. Ita fó maksimál mak ida ohin ai-han haburas ne'e. Oke. Sin. Entaun, hahán ne'ebé maka moru-tahan barak liu ho kacang-kacangan hanesan fore-rai, fore-keli, koto. Ya, pokoknya importante moru-tahan, moru-tahan sira-ne'e. Moru-tahan, moru-tahan sira-ne'e labele introdús hamutuk, bele fó ba labarik. Bele fó, maibé ho kuantidade ne'ebé labele terlalu barak liu. Bele fó, bele ho kuantidade barak liu. Sin, tanba nia ne'e orsida ta'uk mak ne'e blok tiha ida hahán nutrisaun ne'ebé maka atu suporta kresimentu ne'e ne'e. Oke. Hanesan nia impede tiha isin-lolon atu absorve fila fali hahán haburas sira. Iya, loos, loos para hahán haburas atu servisu ne'e ne'e nia impede. Jadi nia bele fó maibé pengenalan de'it lai. Uitoan, uitoan. Krusiál liu ba labarik sira 6 meses ba to'o 2 anos. Lebih dari ida-ne'e memang sira presiza ona ai-han sira tanba nia fibras, nia fibras barak bele ajuda pencernaan. Pencernaan. Maibé ita duni pertama mak ida nia ida pembentukan otak ne'e, tanba ne'e irreversivel. Mantolun, ikan. Ya, betul. Kuandu nia liu 2 tahun ne'e, ita susar atu salva ona. Ida ba pembentukan otak ninian ne'e. Sin. Jadi ida-ne'e importante. Ida-ne'e mak dala barak, se dala barak ita pasiente sira bá dehan biasa, bebé han saida. Oh, sasoro tau marunggi, tanba marunggi ne'e nutrisaun barak demais be. Marunggi ami halo sasoro kór verde kedas. Ne'e para nutrisaun barak kedas. Jadi, iha ne'ebá, iha konseling espesífiku, esplika fali ba inan sira, ida ne'ebé mak tenke, no ida ne'ebé mak hamenus lai. Ida ne'ebé mak tenke, ida ne'ebé mak hamenus lai. Jadi, inan-aman sira, importante maka mantolun, ikan no naan ba labarik ki'ikoan sira. Modo sira seluk hanesan modo-tahan, ita bele fó kuantidade uitoan-uitoan, ba sira atu adapta ho ambiente hahán. Ya, ambiente hahán, ya. Oke. Kan ida-ne'e ba labarik sira, doutora. Doutora nu'udar nutrisionista klínika, mais ou menos tips hahán ba ema boot sira-ne'e oinsá? Sé husi, ohin mais ou menos espesífiku, hahán haburas, hahán haforsa, no hahán protesaun ne'e, mais ou menos ida, doutora rekomendasaun ida ne'ebé maka espesífiku ka? Oke, ida ne'ebé mak ba ema, iha ne'e ita kontestu ida ema moras ona, ho ema ne'ebé mak normál. Oke, ema normál. Oke, ema normál. Oke, se ba ema normál, ai-han grupu tolu ne'e se bele karik iha. Iha bikan laran mas labele ho kuantidade ne'e, liuliu ai-han fó forsa ne'e, dala barak kostumbre ema timoroan kuandu bikan, etu ne'e nakonu, hale tiha nakonu tiha bikan ne'e. Depois modo-tahan taka tan ba leten, selesai. Depois, oh, ikan ou naan tau iha sorin uitoan, selesai. Mas sebenarnya atu di'ak liu ne'e ne'e, nia porsi ne'e ne'e, iha ita-nia bikan saudavel, iha agora Ministériu Saúde antes ne'e sira halo promosaun bikan saudavel nian iha ne'ebá, iha ai-han kompostu berapa seperempat persen husi ai-han karbohidratu, maibé ba ema boot atu kapás liu ne'e, karbo kompleks. Karbo kompleks ne'e ita hetan husi talas, fehuk, ai-farina, tanba ida tan karbo kompleks, ida karbo simples. Ida karbo simples hanesan fó sira ne'e ne'e, orsida wainhira kuandu tama ba ita-nia laran proses ne'e, nia sai, nia prosesu lalais loos, atu prodús sai masin ne'e lalais loos. Kompara ho karbo kompleks. Kalau karbo kompleks ne'e ne'e, nia ne'e ne'e iha tan fibras iha laran tan, entaun wainhira tama ba ita-nia laran nia prosesu ne'e ne'e ne'e, entaun halo ita bosu kleur uitoan. Sin, bosu kleur uitoan, depois nia la prodús sai ba masin ne'e lalais. Jadi ida-ne'e kapás loos ba pencernaan. Nia fó forsa ita, maibé di'ak mós ba ita-nia pencernaan no la halo, la prodús masin barak liu. Entaun ita-nia pankreas la fasil hetan raan midar. Sin, oke, la fasil hetan raan midar. Ne'e bahasa fasil, ya. Rekomendasaun iha parte haforsa ne'e nian maka talas, fehuk. Bele ganti-ganti, atu di'ak ganti. Bele han, iya, bele han foos, la'ós labele foos, bele. Maibé ho kuantidade natoon, tuir ita-nia kaloria isin presiza ninian ne'e. Natoon-natoon maibé se bele karik variadu. La'ós de'it ba ai-han fó forsa, ai-han haburas, ai-han protesaun sira-ne'e se bele karik variadu. Tanba iha ita-nia pencernaan, iha ita-nia mikrobiota usus, iha ita-nia Variadu, oin-oin. Sin, oin-oin, iha ne'ebé ita-nia mikrobiota usus. Iha baktéria ki'ikoan-ki'ikoan iha ita-nia kabun laran nia servisu di'ak, nia di'ak ba imunidade, di'ak ba ita-nia isin-lolon, servisu isin-lolon nian, wainhira nia simu ai-han variadu. Oke. Liuliu ai-han hanesan, ai-fuan sira-ne'e, ai-fuan ho kores oin-oin, misalkan hanesan buah naga, Hass, hudi ne'e kan diferente kór. Ai-han, biasa ami dehan Rainbow, Rainbow, Rainbow Eat. Biasa kalau ita han ho ai-han kores oin-oin, nia ne'e fornese vitamina oin-oin. Tanba ai-fuan ida nia la'ós vitamina hotu-hotu kompletu iha laran, lae. Ida-ne'e kór ida kontein barak riku vitamina, hanesan kór seluk hanesan, jadi ita halo variadu, ita-nia isin ne'e simu nutrisaun kompletu. Terus ai-han variadu. Hahán ne'ebé mak variadu. Sin. Oke, ha'u sente hahán ne'ebé mak ohin doutora mensiona, fasil ita atu asesu iha ne'ebé de'it, tantu iha foho no mós iha sidade. Iya, betul. Assim, balun dala ruma menus koñesimentu relasaun ho nutrisaun, entaun sira dehan, ih, talas ne'e hahán foho, oi, ne'e, padahal sira la komprende katak hahán sira-ne'e riku em nutrisaun. Sin. Nutrisaun ne'ebé mak maka'as tebetebes, jadi bele ajuda tebetebes ita-nia nutrisaun tantu iha, I mean, tantu iha prosesu, pokoknya prosesu metabolismu nian, metabolismu nian, no mós hahán sira-ne'e, ida tan maka ekonómiku. Sin, ida tan maka ekonómiku. Karik ida haburas nian ita sente difisil uitoan tanba difisil em termu de ekonomia. Difisil em termu de karun, no dala ruma iha fatin balu difisil atu asesu. Maibé ida parte haburas nian ne'e fasil atu asesu. No oinsá ho parte protesaun nian, doutora? Ai-han hanesan modo-tahan. Iya. Oh, ai-fuan fresku sira-ne'e. Sin. Ida-ne'e mós fasil ita hetan. Ne'e mós fasil ita hetan. Ita dehan katak ita-nia Hass hun ne'e barbarak loos. Iya. Oh, loos duni, loos duni, iya. Ita-nia hudi iha to'os laran mós, ita la rega mós, nia moris nia buras ba nafatin. Bahkan saudavel liu tanba ita la uza pupuk hodi rega para nia buras. Ita-nia kuaze ita-nia ai-fuan sira. Ai-fuan sira iha Timor ne'e, liuliu ai-fuan sira ai hun boboot para fó fuan ne'e, barak mak ema la uza pupuk. Ita-nia orgániku ne'e saudavel loos, nia nutrisaun ne'e, nutrisaun orgániku saudavel loos, ita-nia isin bele serap 100%. Tanba nia la iha pestisida, la iha pupuk, kompara ho ai-fuan ne'ebé mak mai husi liur, maski nia fuan ne'e boot-boot, boot-boot, terus nia ne'e ho pestisida ba ona, pupuk ba ona, hormon sira-ne'e ba ona para halo nia boot lalais para panen lalais, bele tama lalais merkadu. Ida-ne'e sebenarnya ladún di'ak ba ita-nia isin, liuliu ita-nia usus. Oh, usus, sin, te'o-an, ne'e? Ladún di'ak ba ita-nia te'o-an. Mikrobiota usus nian. Di'ak, interesante, ita dada lia relasiona ho nutrisaun ba ohin loron. Ita espera problema malnutrisaun neineik ba neineik, ita bele muda koñesimentu inan, liuliu inan-aman sira ne'ebé mak iha labarik, tantu labarik no mós ema boot. Espera informasaun sira ohin bele loke sira-nia hanoin, sira bele mós, bele buka hahán nutrisaun sira-ne'e, atu bele ba iha konsumu loron-loron ninian. No mós ita espera ho hasa'e ema ninia koñesimentu, ba oin ita bele neineik-neineik redús númeru malnutrisaun iha ita-nia nasaun. Amin. Semoga. Oke, di'ak, ita espera ida-ne'e. No ikus liu, doutora, ami hakarak tebes, loos ami, komunidade tomak sente hakarak tebes doutora nia rekomendasaun. Karik ohin doutora mensiona ona, maibé doutora mensiona dala ida tan, relasiona ho hahán, no relasiona ho tips ne'ebé lori labarik sira ba konsulta, atu nune'e komunidade bele a par ho situasaun, atu sira bele hatene antes, no wainhira, ha'u sente wainhira hatene antes, nia dalan atu kura no nia dalan atu sesus, prevene, iya, ne'e, sin, ya, oke. Sente doutora bele fó rekomendasaun. Oke, di'ak, obrigada. Ha'u-nia rekomendasaun ba komunidade sira, ida-ne'e importante loos. Se bele karik wainhira inan ida nia hatene ona nia an katak nia isin-rua, hakbesik an ba sentru saúde. Wainhira hakbesik an ba sentru saúde iha ne'ebá, ita sei simu tratamentu no ita sei simu informasaun lubuk ida oinsá kuidadu inan ne'e rasik no bebé iha nia knotak ne'e. Atu nune'e bebé ne'e moris mai ho kondisaun saudavel. Depois, iha ne'ebá mós nia sei rona informasaun oinsá kuidadu bebé ne'e, wainhira bebé ne'e moris. Depois de bebé ne'e moris, keta haluha, fó susubeen inan nian loos de'it durante fulan 6 kompletu. Depois de fulan 6, foin mak inserta ai-han komplementáriu. Agora, depois de labarik ne'e moris, se bele karik fulan-fulan tenke lori bebé ne'e ba iha sentru saúde ou postu saúde ou fasilidade saúde ne'ebé mak besik liu, atu nune'e pesoál saúde sira bele monitor sira-nia kresimentu hamutuk ho inan sira. Bele tetu nia todan, sukat nia altura, sukat nia sirkunferénsia liman kabun, para hatene kondisaun nutrisaun ita-boot nia oan sira-ne'e agora oinsá. Oinsá, oke. Depois de ida-ne'e, se bele karik to'o tinan 5 kompletu no labele haluha vasina. Tanba vasina ne'e mós importante loos. Iha ne'ebá iha kedas data fiksu, orsida iha ne'ebá pesoál saúde sira sei fó hatete katak, oh, fulan ida semana rua, fulan rua semana rua, fulan tolu semana rua, iha ne'ebá iha ita-boot sira-nia LIJU ne'e, labarik sira-nia LIJU ne'e kompletu kedas iha ne'ebá, no sira mós biasa fó tan, fó pesan tan. Supaya keta haluha, orsida fulan oin semana hanesan ne'e, bele mai tama labarik vasina. Oke, importante tenke tetu fulan-fulan to'o tinan 5 kompletu. Tinan 5. Depois, importante loos, wainhira prepara ai-han ba labarik sira, usahakan, buka meius hanusá, se bele karik ai-han grupu tolu ne'e tenke iha labarik sira-nia bikan. No ida ne'ebé mak labele, se bele karik labele falta tanba ita atu suporta labarik nia kresimentu, ai-han hanesan ikan, mantolun, na'an oin, ita bolu karik ai-han haburas. Ida-ne'e importante loos. No keta haluha labarik sira hatoman sira para bele deskansa. Sira bele, liuliu tempu kalan, tuku 9 bele tan sira tenke deskansa. No tanba hormona kresimentu ne'e servisu di'ak liu iha oras jam 11 ba leten. Pokoknya jam 11 to'o jam 1 sira-ne'e hormona kresimentu ne'e servisu di'ak loos iha ne'ebá. Tan ne'e, ita-nia kostumbre de agora ida besa fó ona telefone ba labarik sira-ne'e ne'e, se bele karik screen time ne'e mós hamenus uitoan. Oke. Inan-aman sira iha uma karik depois de fila servisu tenke hamutuk ho labarik sira, halimar ho sira para estimulasaun mós importante. Ita bele, ita fó han ai-han nutritivu, ao mesmo tempo ita estimula sira. Estimula sira. Aprende kores, aprende halimar, ida-ne'e esensiál loos. Oke. Kuandu ida-ne'e ita kompleta hotu, ne'e automatikamente labarik ne'e ne'e sei livre husi kondisaun malnutrisaun. Oke. No ida tan, keta haluha tenke korrije sira-nia infesaun. Wainhira labarik ne'e iha diarreia, iha diarreia karik diarreia loron ida mak liu dala tolu hanesan ne'e, lori lalais ba sentru saúde. Kuandu iha infesaun respirasaun, atau besik família ruma ho moras, infesaun hanesan TBC króniku, buat sira hela besik, labarik sira tenke bá monitor, tenke bá rutina tanba infesaun repetisaun ne'e mós halo labarik sira monu ba kondisaun malnutrisaun. Malnutrisaun. Jadi esensiál loos. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba komunidade sira. Hakbesik an ba fasilidade saúde iha ne'ebá sei simu informasaun klaru loos. No mós LIJU sira iha ita-boot sira, LIJU Kinor ne'e iha ne'ebá mós informasaun kompletu loos, bele sambil iha uma tuur loke-loke halimar lai. Iha ne'ebá informasaun lubuk ida iha laran. Rai didi'ak. Sin, rai didi'ak. Balun partus tiha, fila uma mai, rai tiha ne'ebé ita la hatene. Loos, sin. Loos, doutora. Oke. Di'ak, interesante tebes. Ha'u foti konkluzaun, liafuan balun, rekomendasaun balun husi doutora Lola nian katak presiza tebes lori labarik sira bá konsulta. Não konsulta, mas bá tetu labarik sira iha fasilidade saúde, mínimu fulan ida dala ida, ou sira ne'ebé mak karik difisil, fulan 6 dala rua tolu, iha fulan 6 nia laran, atu nune'e bele hatene didi'ak sira-nia kondisaun. Labele hein to'o moras maka lori bá. Presiza halo monitorizasaun, ka presiza halo cek, ou cek nafatin, ou presiza halo cek ba iha sira-ninia todan, todan, atu nune'e, altura. Todan no altura, atu nune'e bele hatene sira-ninia situasaun nutrisionál ne'ebé mak sira iha daudaun. No mós, doutora Lola mós rekomenda katak presiza halo korresaun ba iha infesaun. Ida-ne'e importante, labarik sira moris presiza lori ba fasilidade saúde, labele budu ka labele rai de'it labarik sira iha uma. Tanba infesaun ne'ebé mak kleur mós, hanesan ohin doutora Lola dehan, lori labarik sira ba iha malnutrisaun. Di'ak belun sira, ida-ne'e maka informasaun saúde ba ohin loron nian. Espera tebes informasaun ohin loron husi doutora Lola bele loke ita-boot sira-ninia koñesimentu, atu nune'e bele hadi'a situasaun nutrisaun ba iha labarik sira-nian. Oke, belun sira, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. Adeus.